Hijo. Wanda. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة: باب في الضحايا والذبائح والعقيقة والصيد والختان وما يحرم من الأطعمة والأشربة. Risala ŋomenti rahimahullah, a harno ho be di, ما يراعى عند الذبح, ho ke be ga ken tangana kursinden paxatini. Risala ŋomenti, وليل الرجل, i go ŋa a nan bisi. ذبح أضحيته. ذبح أضحيته, i lahiyan kursinden ŋa. بيده. بيده, ti i kitten ŋa. Idan, yaxaren xa yi me xa ga a wi lahiyan kursini. Amma an ga gonu ŋalla, i wa simmana yaxaren ŋa na kursi, a nta gemme, yaxaren kursinden ŋa gemme. Ke be ga ɲi na ganini gidin dingiran ŋa, turunŋe ɲa da ho kamma da gide ŋutu na kursi, i da kiɲandi faren ŋa, faren ti na i ga, alayhi salatu wassalam. Idan kursinde yaxare do yogo i nta bakka me di non ŋa. Yaxaren xa yi me a kursindini i lahiyan ŋa. Amma dingiran ni go yaxaren ŋa na lahiyan kursi wa to kamma xa i nta i gana de. Man na kini bu koy. Idan a ga na yaxare laga kursinden ŋa, yaxare ɲimme xa, a ma ɲaana a bisini i lahiyan kursinden ŋa. Idan ho siren ni ke be yi, a ɲimme na lahiyan kursi. La saka ya ni ho siren ŋa. Amma i gono ano ŋa, dikkontaxu sabu dangani, i nta dungana kursi, a do du xoraxu. Koy a ken nan xora lahiya kursinden da. Fare alayhi salatu wassalam, hadiya tandu mere su ka mere ken burati kitten ŋa. An ken ni mantanai. Idan honu maxa yin xora, yimmen ho wonta men ti lahiyan kursini, ho tana na ni lahiyan kursini. Xore be gi maxa. Dingiranu ɲimme, lada ɲimme, an ke ŋa na almami ŋa, an ta kursini, ɲaxamala i go a na no, ken ɲa na kursini. Ken ni dinan xibare ɲa, ku ladanun xa baka ke diya, a ɲimme a na lahiyan kursi. Deben pakka ŋa na ɲaxamala ŋa, i golle ŋa no ŋa, amma yere, ken ni dinan xibare ɲa. Hon maxa daga illa tinti maxa tiye kin ɲaxamala, ma ken ko de, nti a ɲimme na lahiyan kursi, ɲaxamala nta xa wa na kursi. Baka heti, a ɲimme a no hon ta ŋa. Lenjurun ta ŋa, hohon ta ŋa, an ɲimme na lahiyan kursi. Baka heti. Nxa a ga na kita lenjuru wa ɲimme ya. Awa gemman dangane, an na sertana bisindi kursinde ke ya. Nxa kaman na ɲi kursinde dunke. A na ɲi islamiya. Maxa kini kitabi ganke ya. Kitabi ganke n kursinde ŋa yigene. Nxa yere lahiya maxa kini kitabi ganke. Maxa kini sallambaliya. Wanda ŋa yaxare go ŋa lare ɲugo go a na nta sallini me. Lahiya ŋa tara tandagi ke xallen kursi. Ken nta sallini, sallambali geni ke, ken nta xa wa na lahiyan kursi. Islami heti ke hube ga nta sallini ken bugowa. An ga ra sallen toxono pewo mata ŋa ɲaana haxatuna ŋa honi de. Xa an ga ra toxono pewo a toxo ɲen nan talla an bugu islama xundiya. Idan a gemme an na sere xa ga gelli lenjuru ga na ŋa, an na ken ŋa ra, a na maniya, a na kursinden ɲa. Ken palla i gonun ti ho hawlante, an ɲimme xa da hadar min na kursindira ke ya. Sahih. Walakin ho sahante hara ɲimme ga ma hadar honte warni Ali a yan da kame ke kutten kursi, a ma koni nanti fare ɲi sikka men di non. Idan an ɲimme ga na hadari, la bas. Ma riwaya i ga no ŋa nanti ho, Alla yan kursinden ŋa, a yimme ga marti faren talli hadar non ŋa. O na ti, a yimme gollen pay kana ma mani, a ma sabati nanta hadar Ali ga kutte ga kursin haqatin be. Sahih. Tanjikke do sikko de, a da ken ɲa kursi ti kitten. Idan, ken palle risala ŋumen pa konni kursinden ŋa ɲaana no haqatin be. بعد ذبح الإمام. بعد ذبح الإمام, almamin kursinden palle. أو نحره. أو نحره, walla almamin buranden palle. يوم النحر. يوم النحر, buranden kotan ŋa. ضحوة. ضحوة, ulluhan pagatin ŋa. ومن ذبح. ومن ذبح, yemme be ga na kurusindi. قبل أن يذبح الإمام. قبل أن يذبح الإمام. Sado almami ga kurusindi, almami nunu hillo maxa. Silaminu ɲimmanke a do sallen almami. Warni silamaxu ŋa ne moxo nda ŋa ɲini immanke ŋa no ŋa, ken ɲani imamu ŋa. A ra wa ɲaana ken ɲimmanke ma salli toku, hotanano ken ɲan calli tokuya. Yala sasawo sallen almami ken kursinden palle ani wa, ma aha silaminu ɲimmanke ŋa ni kebe ya ken kursinden palle ya. Yere i ga ra kebe jitande i ti ken ne sallen almami, sallen almami kursinden palle. Sahih, ŋa jiki hame kitata. أو ينحر. Yemme be ga na kursindi sado almami ga kursindi, أو ينحر, walla ken ga ya ga da buranden ɲa. أعاد أضحيته. Ani أعاد أضحيته, ani lahiyan ŋa a na ken pilla. Idan, sado kota ŋa kiɲa ŋa na kursindi, wani an ta wa senan dangani. Banan tammun koto ga fajirin callen palle, risala ngumanti, sado almami ŋa na kursindi ken xa ga de kuɲa maxanu hilli, so an ŋa lahiyan pillana, warna a ga ti ma kiɲa hana. Banan tammun ma kiɲa hana, an ta, an ŋa na kursindi, saga lahiya ŋa, lahiya heti ke, tiye goni an maxa. Banan tammun kotani, nawto sadu ginge ŋa walla sallen palle, almami ma kursindi hana, an ken kursindi ken cubane, kuran na jawo, tiya nan maxa, lahiya heti xadi. ومن لا إمام لهم. Risala ngumen ti, ومن, yemme ŋa, yemme kebe, لا إمام, almami ga nta, لهم, i dangani, almami nti kun dangani. Mana i kunta banan callen ŋa i nta dabarni. Ma ke a heti, warni kara ŋa daga na debillen mu ko i nta banan calle dabarni. Kun koni ano ŋa tan na ɲame sallin kota ɲani. Amma sasa ken jonge bakka di moxo siri. Sahih. Yemme be almami ga nti i dangani. فليتحروا. فليتحروا, i kunna ɲugudarndi. A ga ɲugudarnden tu. I na ɲugudarndi. صلاة أقرب الأئمة. صلاة أقرب الأئمة. Almaminun po tinti tinten callen ŋa. إليهم. إليهم, kati kun ŋa. وذبحه. وذبحه, a da kursinden ŋa. Soro be no a ga almamin ta ga maxa, mana a ga nta banan calle dabarni. Sahih, almamin ta don. Sasa a kunna man ɲana, almami kusudi kan debe na no kunda ga gantinta. Idan a ga do debe be gantinta, a ga wa kun jalle hagatinya jatel lagana. A do i almamin kursinden paxata gana ken jatel laga, ken palla kun xa gana ga lahiyanun kursi. Idan ho hanan ni kebe ya, kebe gani lahiyan ŋa, walla hadiya, o da koy ɲana kara hon mumuɲa de, mana ɲogome a do na a do tamise, mana jaxen do sugo. Bana wi di kebe gani ɲogome ŋa a burene ya. Buranden ni kan nan xa ga yo, dingira be ga xelle nanti alwahda. Xanne ke dingira be do gijimmen taxunten ga me. Dingira ne gwano ŋa a taraxamma, i watin ke ɲa da alwahda burunde ɲana yerenye. Mana xanne ŋurera a do gijimmen noxu be tokkinten ga me burande ɲana yerenye. I wa ɲogomen ŋa, i wa kananta nogen citini. I ga na siti biranbe, i wa mani ɲana, i wa burana xanne ke wure, ken biren ŋa a wa xenne. Sahih. Amma kebe gani kurusinden ŋa, nan do tamise kun kurusin, kurusinden ɲana minna, xannen kammu noxu be do in kollan tokkinten ga me. Burande ɲana xanne ŋurera ɲe, noxu be do gijimmen tokkinten ga me. Amma kebe gani kurusinden ŋa, ken ɲana xannen kammu dingira be do in kollan tokkinten ga me. Sahih. Na sabu ɲa kurusinden da ŋa i gonu ŋalli, xawani kullini labontaxu burande ke noxu ɲe. Walla ke ŋa xanne ke na xane irini labontaxu yere ɲa, ŋa halini a kendi. Sahih. Xanne ke kammu noxu be do in kollan tokkinten ga me kurusinde ɲana yere ɲi. Yere ɲa new, non ŋa kebe gani xorongurban do ɲimu ŋa, i su da me ɲi no ŋa. An da labontaxu cinna ŋa leginiya. Amma an ga na ri xanne ke hoy ke a di, xanne ke na xane ɲa di, walla wurera ke wahda ke noxu ŋa. An ga wale ŋalli de. An ga na tirana nduguta kurusinden ŋa, wana an tangen putini a di. Amma an ga na daga kurusinden ŋa ɲana noxu be, an ga tumana. Sahih. Ŋa di ko da tu kurusinden ɲana minna, burande ɲana minna. Amma ŋari xurusindano kuy do o na me ya haxati su. I wa tini likana, an ke ŋa tina i ta ha kiɲen kolla ŋa, amma kiɲen kolla ŋa, no ɲeni xurusinden dingira ŋa, i ku ŋa tu i golle ɲeni. Kota su i na diya. Amma ŋari ku hucinne, ɲime a do xorungurba su a kutti hucinne. Amma ŋa na ti na wara an ken xalle ke a di, wara na an ken pay tana na ro xanne ke a di. Xanne naxani naxane ke a noxondi, walla wurera ke an tampini a kendi. Ŋa jikki hame ŋa ti. Har hube gana, ha ɲimme gana, ay ta ŋa tunu. Xorun do hoynun banganten na yere ɲa, ma xanne naxane, xorun do hoynun banganten ta yere ŋa. Idan ken palle, yala o taxasen na ti almami ɲa yi wa, ma taxasen na ti salle ɲa yi? Ikhwani, taxasen na ti salle ɲa yi. Salle ŋa ɲa bane xurusinden paxatin jon. Sahih. Amma debu benu gella ga almami ŋa ne sunnan dabarni. Fare alayhi salatu wassalam, a di lahiyan bugu. Gella ga almamin di lahiyan ŋa na bugu sella ŋa, a da ga daga sallo xero ŋa. Ken bire ŋa almami ŋa ne xallen xurusi biranbe mani na ɲa, a ko tunna ga xallun xurusi labas. Sahih. Amma gella ga na almamin di lahiyan ŋa ma bugu salle ɲan kontan. Salle ŋa ɲa, ken ɲa no sahante, salle ŋa ɲa no xube ta ɲeme, xurusinde ŋa gemme. Horatini, aha, yala hari xutuban ŋa ma xare nan duguta, o na ti xutuban xanda xare nan duguta, afdal wa akmal, ken ɲa sire na ya timmanten. Sahih. Warni gonu ŋa di, ku ŋa gilli gelli salam ŋa na wara, kun ta xutuban ter ŋa na i daga deza. Kun ɲugonu nka, hubenu kanun tinte ŋa ni, kulla we xallon xursin na almami ndo xutuban toxo me. Idan o na ti nterenke, xutuban nan duguta ken ɲan pawlanta. Sahih, xutuban nan duguta ken palle na xursinde ɲa ken ɲan pawlanta. Amma nanti an ta xursindini ma almami ŋa xursindi, la, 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 la. Idan a wa ti kan nan xaxay salle ɲaŋe, salle ŋa ɲaŋe nan duguta ta xursinden paxatin kiɲe. Amma almami ndo hon nan bugu, i lahiyan nan bugu nan daga sallo xero ŋa. Nda ho ŋa ra wa yi nanti kunni bidiyanu ɲaana kunda na kunde, xawani ken peti bidiya yi. Fare alayhi salatu wassalam, a di xallen bugu nan daga bidiya heti ken ŋa. Sahih. Amma hinu be tanano ga ɲaana no ŋa digamen na kuɲa kamma. Barni nan xaso hinu tanano a ɲaana no. Bayta kattu ŋa di, huja gabe wa dabarna di no ŋa. Nanti almami ɲa xallen pay xursina a do kuttun ta bana. Yo huja gabu dabarni no ŋa. Baytanu ŋa katti, tigandu ŋa ɲaana, jakindu ŋa ɲaana, bo kundi menu wani. Kun xa na xoy ga ware, na sabu ɲa ku benu xara ga bayta katti ŋa yo gabe kara. A ware ke xa sababu ni ke. Ma ke a yeti. I ga hinu benu ɲaana no ku benu diplôme ngi ma xa no xondi kumpo gabe kara. Bo ku benu ke batten dirantay. A ga du ken ka ɲemere ŋa laga ya lere ŋa. Ma ke a yeti. Amma nan ta di lahiyan nan bugu nan daga, bidiya la, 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 bidiya heti. Ŋa jiki hame kita de. Amma wajibe ta dan bugu nan daga de. A da ga na bugu nan daga, a da ga ma bugu nan daga. Intaha, ho hontay. Amma nanti xursinde ken ni sallen palle, ala asahhil aqwal, digamun po sahanten kamma. Sahih. Ken biren ŋa tawqit ad-dabh, xursinden paxati, kan paxati ngemme, kan paxati nta gemme, o hayrono kendi. ومن ضحى بليل. ومن ضحى, risala gumanti yemme be ga ni lahiyan xursi, بليل, ti uroya. أو أهدى. أو أهدى, walla ken ŋa ga di hadiyan xa ga bura walla ga da xursi ti uroya. لم يجزه. لم يجزه, a nta wasana. Idan kan uroya. Banan tammun do bane ŋuron kota, mana banan tammun kira lenki. Uro be ga ri ni banan tammun do bane ŋuron kota, yala gemme xursinde ɲa di wa? A do banan tammun do hillo ŋuron kota, yala gemme xursinde ɲa di, kun maxa gen panni kuɲe wurundi. A do banan tammun do sikko ŋuron kota, yala gemme xursinde ɲa di wa? Sahih. Idan, ikhwani, i gonun daga i ta an ta gemme. Na sabu ɲamani i ga ti xursi, urdun xursinden ta gemme. I ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Idan, i ti Allah ti في أيام معلومات, a ma ti في ليالي, wurundi. Idan a da kiwu ɲa xirti toxon ŋa, i ti do ken cabu dangani, kebe ga ni kiran xurusinden ŋa, ken ŋa gemme, amma urdun xurusinden ŋa a nta gemme. Lahiyan do hadiyan xoni, ti urdun xurusinden nta gemme. Ikhwani, ho sahanten ŋa ni kebe a wa gemme. Sahih, kiran xurusinden ŋa gemme, urdun xurusinden ŋa gemme, nxa kiran xurusinde afdal, ke ɲa n pasoŋo nta. Amma nan ta nta wasana, wa wasana. Idan lalle yere, o ku da arsala gume wa me hoyno honne, wa me walla honne. Amma sun to na tonŋun baane a mundunu ta, maqsudu tana sun tay. Idan o harno kebe din, xurusinde ɲaana kan kiwu xa ga noxondi. Sahih. Ayyamu dhabh, xurusinden kiwun ŋa. Wonde ga? وأيام النحر. Wa ayyamun nahar, buranden kiwun ŋa. ثلاثة. ثلاثة, risalan gumen ti kiwu sikki ya ni, banan 10, a do 11, a do 12. يذبح فيها. يذبح, i wa xurusinde ɲaana فيها, kun bito sikki noxon di. أو ينحر. أو ينحر, walla ken ŋa i wa burande ɲaana kun kiwu sikki noxon di. إلى غروب الشمس. إلى غروب الشمس, katta kiyen xennen ŋa. من آخرها. من آخرها, gella kota lagaren ŋa, ken ŋa ni banan 12 ŋa, i kun maxa. Sahih. Idan yere be hakene ke digamu naxati a na no. Honano ŋa kunti xurusinden ŋa do buranden kota, kota baane, banan 10 kota ga danga ɲeme. Sahih. Hillandi gumu kunti banan 10, a do 11, a do 12, risalan gumen pay ke ɲa kamma. Idan bito sikki ti burande ɲaana kun bito sikki a noxon di. Sikkandi gumu, kunti buranden do xurusinden ŋa ɲaana bito naxati a noxon di. Banan 10 a do mina bito ku sikki. Banan 11, 12, 13. Sahih. Idan i ti xurusinden ŋa ɲaana ku sikki a noxon di. Keni, ku naxati a noxon di, kuni digan cikkandi gumun ŋa. Digan naxatandi gumu, kunti xurusinden do burande a ɲaana banan xason cusu ka humanten di. Idan digamun po sawabanten ŋa ni kebe ya, walla wa na yi wotinten ŋa ni kebe katta sawaban ŋa. Ken ya nanti bito naxati a ni. Sahih, أقرب الأقوال إلى الصواب. Digan potinte katta sawaban ŋa ken ya bito naxati a ni. Banan 10 kota. Banan 11, banan 12, banan 13 katta kiyen ga xenne, kiyen ga na xeno a dangi. Idan xurusinden da wutu kannan xaxa lahiyan do hadiya sallen ŋa na ɲaŋi. Sallen ŋa na ɲaŋa da wutu ken ŋa ma banan 13 kota sado kiyen ga xenne, kiyen ga na xenu a xatin dangi non xay. Idan a toxo maxa bito mani me ya, bito naxati. Idan xurusinden ŋa gamma ko di lahiyan do hadiya. Amma ku bito naxati be hay kene ke, yala i su a ɲera fasongontaxundi wa, i su nta ɲera. ترتيب الأفضلية في أيام النحر, fasongontaxun ŋa ken me rabaten ŋa buranden kun kotondi. Yala kan kota kan pasu kan kota kay ken biren ŋo harni kenye. Idan bito naxati a ni, bito sikketi. وأفضل أيام النحر. وأفضل أيام النحر, risalan gumen ti buranden kihun kota siren ŋa. أولها. Ken ni a kota hana ɲa la shak, sikkanta ken di. Sahih. Idan kebe daga nanti bito sikki no, kebe daga nanti bito naxati no, kebe daga nanti xason cuwani. Sikkante yere ŋa kan kotan pasasu, ken ni kota hana ɲa, banan 10 kota. ومن فاته الذبح. Ken palle bita hillandi, ken palle bita sikkandi, ken palle bita naxatandi. Nxa manan peti nan ta nta gemme kota hana ken da dangi de. Mana i ga n pasonta me moxon be warni, ke kaman jaw kati xalle ɲaŋen ŋa. Allan bate haxati su an ga na jaw kata ɲaŋen ŋa, ken ɲa n pasongonta. Amma dingiran ɲugo na ŋa ŋalla i ga ni naxati su, i ga na an ga ɲi na xa kun coro sikki ma naxato walla o be ga n punke ŋa xa kandi. Ho ga na ti ni xallen kari su ka ke tiyan payirni bonowa. Maka heti. Warna Alla garo a ga nta xa contrôler ni kita. A ga na ɲo honun karage kote, honun karage kote, la bas, ho ga ndam binnante. Ma ga nta Allahumma nda ŋari jahilin yugonu maxa ke debe a di ga ti nan ta nta gemme. Tu xurusinden ɲaana kota baane. Sahih? To ano imme xa heti nda ke ŋari ke debe a noxon di. La shakka, a ga ma tu ke tinti he moxo yi, na hujumu ɲa soron kamma nanti jahilinu gonu maxa. Na sabu ɲa i kamma nunda soron, a koyi soron ŋa, nanti lahiyanti dangani gana xursi banan 11, 12, 13, i da koyi hono nanti lahiyanti danganiya. Na digan gabe, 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 gabe koni, ke andi jahilaxun bangando da, force ɲani moni jahilaxu ke koniya. Warni tuwaxun ti maxa. Sahih. Idan tunkanti fi ayyamin ma'lumat, amati fi yawmin ma'lum, fi ayyamin ma'lumat. Tuyidi kubenu tuyintongani. Sahih. Idan do ken cabu da bito kunna gata sunu kursinden paxati ɲa wa sene suka humantendi. Nga jiki hame kitade. Amma hube ndar kannan kasirenni ko ta hana kama nan peta nda dangi nan tan kursinden tarage. Sahih. La shakka ken ɲan pawlanta dinanta nokun ɲugonu tiyenga sedin do karanci. Ay gonu maga moti yimme, surtout frigo ganta kubenu maxa. Ma tege ga moti yimme. Idan kelli ti bono ninde ɲa mari ti surondinde ɲen. Har kampa kanya gani frigo a gana linga ga da gana ho kari lenki kumbana gana ho kari kempa la kada da bar labas ho hontay. Aywa, jikine kempa kinya ga no aminye kitate. Makiya tan na ɲini ba nan tamunya makinya. Makiya yi. Ha? Parce que ken jagene katta debu ɲa moxo ɲa. Amma bana ke soxen ta gaba ken di moxo siri. Soxen na gaba sun kaso ɲa. On daga. ومن فاته الذبح. ومن فاته الذبح, yemme be xursinden ŋa na kaman fati. في اليوم الأول. في اليوم الأول, kota hanandi. إلى الزوال. إلى الزوال, katta kiyen julen ŋa. وقد قال بعض أهل العلم. فقد قال بعض أهل العلم, tuwaxu dunkonu yugo ti. يستحب له. يستحب, i wa xanna له, a kaman dangani. أن يصبر. أن يصبر, nan cabari ni lahiye a ke toxonon ŋa. إلى ضحى اليوم. إلى ضحى اليوم الثاني, katta bita hillandi ŋullu hanŋa. Sahih. Ikhwani, tuwanan cukka humanten maxa, nawtu sallen ga na ɲaŋi nan daga wara ken julen ŋa, ken ɲan pasanŋonta, dinanta, banan 11 kotayi. Sikkanta kedi. Amma soxen na minna, kiyen ga na jule nan duguta salle hanan ga kiɲe. An na xursinden ɲa ken palle dagana. A da na lahiya ŋa ra bita hillandi ŋa kan nan cireni. Idan, risala ŋume kun ga tere kebe kamma, warna haga ti tuwanu ɲugo ti, i kun ti kiyen ga na jule nan duguta, an na lahiya ke toxono katta bita hillandi, ken ɲan pasanŋonta dinanta an na xurusi kiyen julen palle. Walakin kebe gani ho sahanten ŋa, ha kiyen julen palle baraji, ken kan pasanŋonta dinanta bita hillandi ke. Idan ke digame غير صحيح. Ke ti digan cahante. Sahih. Idan nanti yala kiyen ga na jule nan duguta. Masalan bita hillandin xaxay. Mana banan 11 kota. Kiyen ga na jule nan duguta. An nan ca, an lahiyan xurusi kiyen julen palle, a da na toxono banan 13 kota wullu hannunga. Kan nan xaxa sirinda, an ga na daga di digame ke, a toxono katta banan 12 ŋa gadi, ma ke a yeti. Walla ken ga kunde 13 ɲimme. O na ti sikkanta de gadi. An na xurusi 11 ŋa kiyen julen palle, ken ɲan pasanŋonta dinanta an na xurusi banan 12 kotay. Idan ho gabe wa hoynere, iskalun na minna, sikkanta di sado kiyen ga julene kota hana nan pasunta hillandi ŋa, hillandi nan pasunta sikkandi ŋa, sikkandi nan pasunta naxatandi ŋa. Nxa sasa soxen na minna kiyen ga na jule nan duguta. Yala kiyen julen palle kota hana nelle kita an pasunta bita hillandin cuxuba ŋa wa. Bita hillandin xaxa nelle an pasunta bita sikkandin cuxuba ŋa wa. Bita sikkandin xaxa nelle an pasunta bita naxatandin cuxuba ŋa wa. Soxen nere ho sahante an pasuntay. Mana nelle ken pasunta bita hillandi ke suxuba ŋa. Bita hillandin xaxa nelle nan pasunta bita sikkandin cuxuba ŋa. Bita sikkandin xaxa nelle nan pasunta dinanta bita naxatandin xaxa suxuba ŋa. Idan o ko do risala ŋa me soxen nere. A i menu yugonu maxa i da kayfindi kamma o ga ni, i madhabi, Maliki madhabi ɲimme, a to anu ɲugonu ga ke konna, yugonu, i da ke kayfindi maxa siri siri. ولا يباع شيء. ما يراعى عند ذبح الأضحية. Ho kebe ga du tangana ken ŋa lahiyan xursinden paxati ŋa risala ŋumenti. ولا يباع شيء, i nta honne gagana, من الأضحية, gelli lahiyan ŋa. جلد. جلد, i nta hate, i nta ken gagana. ولا غيره. ولا غيره, wala ti haten tana i nta xa gagana. Idan, lahiyan noxon di, an nta hate gagana, an nta hate tana gagana. An ga laha kinni sere be, an ga kinna kamanga. Amma na gaga, an nta gemman dangani. Warna an da ke subugande Allah dangani. Maka heti, awan to ko kenye. Idan, o harno kebe kenya, توجيه الذبيحة. Kurusundi ho ŋa na jonko i katta qibilan banŋen ŋa. وتوجه الذبيحة. Risala ŋumen ti, وتوجه الذبيحة, kurusundi ho ŋa i wa ken jonkoyini. عند الذبح. عند الذبح, kurusunden paxatin ŋa, إلى القبلة, katta qibilan ŋa. Idan sunna ni. Sahih. Sunna ni an ga na kurusundi hon kurusundi, an na saxundi i tettinogen kamma na jonko i katta qibilan banŋen ŋa. Amma an ga na saxundi i tetti te ɲimme xa xa kamma, la bas, hon ta xa xa ya. Sahih. Idan amma na jonko i qibilan banŋen ŋa sunna ni. Hadith ari Sunan Abi Dawud da, i gonun da ɲa holampunte ɲimme ya. Ken ŋa koni nanti sunna na, amma wajibi heti nanti manna kurusundi hon jonko i Alkaba banŋen ŋa, mana qibilan banŋen ŋa. Wajibi heti ken ŋa, a toxo maniya sunna ni. Sahih. Amma nke maxa toxo no ŋa ɲa moxo susudi. Warni fuqaha wunun ti na kurusundi hon jonko i qibilan tana makruhu ani. Sahih. Iwa a gonni. Idan, ikhwani, hakati subhano ŋa ken na lingin keda. Digamun pilliri soxe ŋa di. Ha? Soxe ŋa bane di, soxe nta bane ke di. Soxe ga nta be, an ta ke ŋutu. An na soron laxa ya, an ke ɲime na kisi fitina yi, an na soron ka kisindi fitina yi. Sasa a jonko i qibilan banŋen ŋa, tuwano ncuka humanten na ke a ganna. I soxati ke ni sunna yi. A jonko katta nuqutana ya, i ti sunna heti. On daga i ti makruhu ɲa na a xoni nte ɲimme ani. Ma ke a heti. Sasa an ta du baka ken na, an na jonko qibilan banŋen ŋa wa. Idan jonko qibilan banŋen ŋa. Amma i gonu ho honda minne gama ken xa ɲa hoya islamin do me na gane i buttanta morno. Idan a jonko ino ŋa xa Allahumma ŋa gunnendi. Sasa an ken ta tu qibilan ŋa no ko ban ken xoni kursindi. Walla ken ga he wana ken makin bakan pi gursa gursindu goni. Yan xa jonko nten ta qibilan banŋen ŋa. Idan o wa mani o wa igana. On ta balle nanti barman da ma jonko minna. Qibilan ŋa ma da ma gursindan cartunun kutunga timme. Idan na wa toxo mani a toxo sunna yi. Amma ken ta ganna, an na qibilan toxono ŋa nan daga jonko ino kutana, ken ta ganna. Idan o harno kebe dangan xawa ho kebe konni kursinden paxatin ŋa. ما يقال عند الذبح. Ho kebe ga ken konni kursinden paxatin ŋa. وليقل الذابح. Risala ŋumen ti, وليقل الذابح. Kursindanan ŋa ken nanti. بسم الله. Bismillahi, n jonŋe ti Allah toxon ŋa. الله أكبر. Wallahu akbar. Allah an xora dinanta ho honda minne. Idan, kursindana ku hilli, sawa'an a ɲa lahiya, a ɲa lahiya tana, an nan xawa an na ku konin. Xa yere digamen da kan nan xa xa kamma lahiya. Bismillah, ken wajibi ɲa an kamma. An ga ma ke koni, an ga na a kursina ke toxono ŋa, an kursindu xonta yigana. Amma Allahu akbar, ken maniya, ken mustahabbu ay. Sahih, ke ti wajibi an kamma. An na ti bismillah bane na kursi, an kursinden ca. Amma an na ti bismillah, Allahu akbar, afdal, ke, ken pasangonta. Sahih. Amma Allahu akbar ke ti wajibi. An ga gonu ŋa lige mungude. Ima Allahu akbar kon yalo wa igana cakku. Awa igene. Wa ke a heti? وإن زاد في الأضحية. وإن زاد, gella ga na jidinde ɲa, في الأضحية, lahiyan di, mana lahiyan kursinden di. ربنا. ربنا, ya o kama, تقبل, lagande ɲa, منا, gello ku ya. فلا بأس بذلك. فلا بأس بذلك, basi nta ti ken ŋa, basi nta ti ken ŋa, shurahunu ɲogono daga i ta mana ɲa, mana mustahabbu ɲa ni ken ŋa. I ti basi ke mana ni ken kan xayi, mana mustahabbu ɲa ni ken ŋa. Ay gono daga i ti basi nta ta ya mana ni kan nan xa xayi, mana a daganten ni. Idan yere a manan peti nanti basu nta ta kama ŋa de. Imma a manan ni a mustahabbu ɲa ni, imma a manan na a daganten ni, shurahunun da ke a koni. Idan hotana wano ŋa. I wasini ken da at-tasmiya, nan toxon koni walla an ga xursini kebe dangani. Ikhwana, an ga yigonu ŋalli xa tangane xursindini sere be dangani, tanta xa wa kaman toxon koni tukuncini bidiya yi. Mbaka heti. Kambire na ga ɲa bidiya ya. Ke fare alayhi salatu wassalam a ga ra bismillah konni, Allahu akbar konni. Kun pallati ma kamma, اللهم هذا عن محمد وآل محمد. Kebe ha kene ke, nda ke xurusi baka Muhammad ma a do Muhammad dunkonu. A ni me toxon ko ni koren xa ga toxon ko nere. Idan an ken pay kena xurusini an ɲa kenya dangani misale di. An ti bismillah, Allahu akbar. Awa ke mandangana an nanti, اللهم إن هذه عن فلانة. An ke mandangani, nkama kebe ha kene ke mbake xurusini baka fulana maxa. An ke mandangani ho hontai. Ay gonu daga itan pawlanta mustahabu ɲana an na kaman toxon koni. Xa xaro enta ɲana tay de. An ga na bismillah ko an na laba ŋutu kammu ŋa an na kaman toxon ko ina gunga to walla ina wuruge kunnu hede. Ho ho to kolla ɲaray. Wahe. Idan kebe hay kene ka wa gemme. Honta ke amanan petin nan danda kaman toxon koni xursinden pakatinga. Anda Allah toxon koni, anda bismillah ɲa koni. Make a hete, anda bismillah ko, ken pallan na Allahu akbar koni, ken palla ga xursin baka serebe maxa, anda ken kaman toxon ko. Ada kubenun de xursindini ga munun toxon koni, walli ga jinnan toxon koni, walli ga ho koni inta bane, heti kiti bane re. Sahih. Kenya amma koni nanta xursi ti ken kaman toxon ŋa de, mana a xursi baka karsa maxa, an fulan, maka he, baka karsa maxa, nkammati bismi fulan, kema koni, inta bana arabun kannen pahmin bala kun kan bane ani. Bismillahi, njonge ti Allah toxon ŋa dema murana ganin ŋa ti ke xursinden ŋa. Ado Allahumma hadi, inna hadhihi an fulana. Nkama kella hiya be ha kene ke ŋa xosini baka fulana maxa kumpeti baneya. Idan sera gana ŋo kili, an gana hoyna, an gana xursina, an gana bismillah ɲa na Allahu akbar ɲa, awa gemme an na kaman toxon koni, nanti mpake xursini baka fulana maxa. Sahih? Amma fil ghalib ku xallu ku goni ya ga ɲana ho danginten ŋa, ta Allah wa xursinden ŋa wa. Ya bola xursi kundu he, killi ha do a mundu sere ɲana ma mundu. Idan, o hay daga na nuqu be kenne ya, حكم متروك التسمية, ho kebe gara bismillah konnen toxonon ŋa. I munguwa, i di dutuguwa, yala wa i gene wa mante i gene, wanda ga? ومن نسي التسمية. ومن نسي التسمية, risala ŋumenti yemme be gana mungu bismillah konnen ŋa. نسي التسمية koni. Yemme be gana mungu bismillah konnen ŋa. في ذبح أضحية. في ذبح أضحية, lahiya xursinden di. أو غيرها. أو غيرها, walla ken ga he a tanan ŋa. فإنها. فإنها, haqiqa ken ŋa, mana ken xursindu hoya walla ken lahiya yi. تؤكل. تؤكل, i wa yigana. Madama a kaman ga mungu a na bismillah ke ko, risala ŋumenti i wa yigana. وإن تعمد ترك تسمية. وإن تعمد ترك تسمية. Gella a gana bismillahin konnen toxen ŋa, a gana ken xenciya. Mana a gana xenciyen ni kannan xa na dutugu na toxonon ŋa. Gella a gana dutugu a na bismillahin konnen toxona, a ti nanta mungu de. لم تؤكل. لم تؤكل, i nta ken ɲigana, a ɲa lahiya yo, a ɲa lahiya tana yo, i nta ken ɲigana. وكذلك. وكذلك. Risala ŋumenti hinna ken ɲa moxo di. عند إرسال الجوارح. عند إرسال الجوارح. Jogindanan xa ga kinden paxatin ŋa. على الصيد. على الصيد, o lampon kamma. A gana jogindana be ga maxa. Goppe a gani wa, ma wulle a gani wa, ma lahu be tana gani. An gana gene hakatin be, an gana mungona bismillahin koni a wa yigene. Amma an gana dutugana bismillahin toxono na aqida gana, a daga da kari an ta yigene. Sahih? Idan risala ŋumen da kitun koni ni ɲa hilloya. An ga mungu a su a wa yigene. Sahih? I ti warni tunkanti فكلوا مما ذكر اسم الله عليه, ken ya gelle a gana ɲi an killun ŋa de. Nxa an ga mungu a sasa, i ti Allah ti ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Idan i ti an ga mungu a wa yigene. Amma Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah an daga na kunti, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Junubun nta ŋa, an ga da ke nabure be xurusi, walla ke yonkirante be, an ga da xurusi, junubun nta ŋa. Nxa ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. Xa maxa ho ɲiga ho ke be Allah toxon ŋa ma kona kamma. Kebe ha kene ke junubu nta yi de, warni a ga ɲa ganda xurusi a da naburen bonondi, a ga da dutu gana bismillah ntoxono ŋa. An ta yi gena da naburen bonondi ken junubun xa ga yi. Faren do hata baka naburen bononden maxa. Amma sasa ken ga munguwa, a ga da xurusiya, na toxo ma bismillah koni, junubu nta yi, nxa nta yi kene. Sahe, idan nke ma giringa ke jitandini. Sahe, an ga na mungu an ga ma bismillah koni, junubu nta ŋa de, nxa mani, nxa nke nta yi gana. Nke wa daga na ti ku digame ke yi. Junubu nta ŋa de, nxa nta yi gana. Sahe, an ga na dutu gana toxono ŋa junubu ŋa, ŋa nta yi gene. O kuna ke jitandini. Amma hube gana daga do risala ngumen pay ga daga do digame be, i ga jaman ga benni xa. Sahe, i ya jaman nan ga woyi de. Nan tan koni ga mungu an ga ma bismillah ko na yi gene. An ga na dutu ga an ga ma ko na nta yi gene. I ya jaman ga benni. An ga na daga de wallahi an pora ko ŋa maxa. Maka heti. An ga na daga de an pora ko ŋa maxa de a ga. Abu Zaidu nun koni na toxono ŋa. Na toxo digamu hilli a gani. A wote. Ha? Abu Zaidu nun koni kun po gabe koni ay gana. Surtout dalil bi jinne ga kite digamu hilli a gani. Aranta toxono mo studio. Arno ali halan cirondi. Yani ko iti sogiya. Kubenu gan xawa hutini nan kiɲe me katten do me kayinden do hotana de. An ɲa nuxulle mun nan nuxulle magali ŋa nda yiga, an daga do tuwanu ɲugo digame. Make a hete, warni nasi bangante an tano ŋa kebe ga sehena kamma. Nasinu benu ga ra kun tafsir ke di sharhunu ke soxen pay gerere ni. Kuda ka sharu na ɲa ke, kuda sharu na ɲa ke, ida na hakina ke, ko iti soxi late dinan noxondi. Amma har sa nke, nke nta yigana. Idan o hay daga na nuxu be, digan pana be o ga da koni na ken xotondi na bangandi ken niya, nanti lahiya, toxon xillen tamise, a do batiyen tamise, fufu be ga xursiti batiyen ŋa, ho ho nta ga genati. Sahe. ولا يباع من الأضحية. ولا يباع, i nta gagande ɲaana, من الأضحية, gelli lahiya ŋa. والعقيقة, a do toxon xillen tamisen ŋa. والنسك, a do batiyen xaxa tamisen ŋa. Mana ga linganda hadiya walla kan tana dagana. لحم, tiye ya, i nta tiye gagana noxondi. Sasa ke tiye ga benne, o ngedin kore lanta i gana siginna tonton caxundi. Wono honnu gaga, wono honne roji bande anta gemme. Make a yeti. A gana gabo hara hara ganta i gana moxo ŋano, sadaxinde ŋano, kuyinde ŋano. Amma tona sada dantan to saxondi monari. Moxo jonko kita, kenta ɲana de, lahiya tiye nta gagene, toxon xillen tami, sado hadiya nun xaxana kunduɲe. ولا جلد. ولا جلد, wala ti hate ken xaxa nta gagene, di siginna hate gaga, minar gorjonko kita nta gagene. Allah wa kinnu xone, xa nta gagene. ولا ودك. ولا ودك, wala ti udu ke xaxa ken nta gagene, mana te. I ga te ke be bugandine. An ga tu i ga na hoy sasa kundi wa te ke xajana na ro yo kun noxondi. A tu inten no kuna ti udu ke. Sahe, udu ken xoni. Idan wala ti atten xaxa inta ken xaxa gagana. Idan lahiyanu ɲugono a di ay gonu maxa kubenu ra gay moxo siri surtout yaxan xase ganay kabe di. I ga na udu ken taxunda a ra xa sunjati gabe ɲana i ga na. Na kutuna ro suren duxoni. Xa sunjati gabe a na xa ra i ga na. Alli moxo siri kubenu ga tu. Idan nanti sigono udu ke warna allingi honu dangani. Surtout patron ko kabe da allingi dangani udu ke ga sere be wa iwa ko bono. A kona da ti ken ta ko bine. Ken illa hiya ɲa udu ke, ke woni illa wa an kunnu. Make a yete walla na sadaxin de ɲa. Amma nanti an kobe lahiya udu ke ŋa nta gagene. ولا عصب. ولا عصب, wala ti ɲime xaxa ken xaxa nta gagena di. Nanta ɲimen xaxa ngage ken digamen tano ŋa, a ɲimen xa nta gagena. An ga ti ku ho hon mundundano ɲana no ŋa. Hora ti ɲime xaxa ɲana mani, a ga hata jano ɲana no ŋa. A ku ho ga koni kunda so hata jano ɲana no ŋa. Wala ti ɲime xa a xa nta gagene. Na sabu ɲa, i wa ga mundu na ɲa hinu ɲugono ya. ولا غير ذلك. ولا غير ذلك, wala ti ken tana, ku ho ga ma koni ke noxondi a suwa ke di dagana. Ho ho nta gagene kuncu ka humanten noxondi dagana, province dagana, dagana ken po ho nta gagene. Idan o harno kebe di حكم الأكل من الأضحية. I ga n kita gelli lahiyan ŋa, o n daga. ويأكل الرجل. Risala ŋumen ti, ويأكل الرجل, i go ŋa yigene. من أضحيته. من أضحيته, gelli lahiyan ŋa. Yaxare ɲimme ga yigene gelli lahiyan ŋa. Idan fare عليه الصلاة والسلام, a ga ra tandume ke do ho kebe kari a da mani ɲa. عليه الصلاة والسلام, a da ɲamarinde ɲa, nanti ho ga na a lahiya, a hadi a ke su ka humanten ŋa. Ŋa ta mera tandume do ho kara Ali da kutten kari. Idan kame ke su ka humante, a ti i na tiye ɲugo kutuba kasu, ti bikinne kutuba kasu, kame ke ɲugo me i da tiye ɲugo kutuba kasu ni ro ginen noxondi, na soro faren da n kambundi gelli tiye ke na tiji ke xa mini xaxa. Sahe, idan do ken cabu dangani, ay gonu daga i ti wajibi ɲana an na ɲiga a lahiyan ŋa yimme, ay gonu xa daga i ti sunnani. Idan a lahiyan ŋa i ga yi ken ɲa n pawlanta. Sahe, ken ɲa ni o ga na giri sallo xero ŋa, o ga jawno na butte ɲiga hotana he, duranca hare tana he, dinanta ŋa na butte ke ga xeeri ŋarni kandi de, xoron bugume seda. Walla ken ŋa nanti xo kagumen xa ga hoye ɲani ken ŋa. Ti ga kagumen gundo ɲani ken ŋa, ti kamare gundo ɲani, fanke ɲani, ko yeti digamu. Xo butte ɲamo yenna new. Kudo an nan lahiya ɲiga ken ɲani ga butten konni. An ga na ti na butten bi walla na soro. A do tigu kutu kan nan new moyini. Butte ɲa ken ɲa nta, na no ke banen. A ga linga ndanga na daga jonge ko ke ɲimme hontanga. Ma ke a heti. ويتصدق منها. ويتصدق, a wa sadaxindini, منها, gellayi. أفضل له. أفضل له, ken ɲa n pasoŋonta dangani. وليس بواجب. وليس, nxa ken ma ɲa, بواجب, ti wajibi ya, عليه, a kamma, nanti forcément na sadaxinden ɲa, i ta ken peta kamma wajibi. Ikhwani, lahiya, an nan xawa na taxandi sikko ay. An ɲimme dan koren na hoyiga, ken palle, an do, an na ho xa ga kina an xananun ŋa, i na ti ken da hadiya, xanan kuye, an na ho kina an xananun xa ga yi, ho an na ken cadaxi miskinun xa ga ya. Idan, ku sikki an xawa bakadi. Amma n pakkare ŋa de, ho intirindini, ta ga na ɲi, i ke ga ni taxandi, ke ga na humu dinanta ke bane ti garamu dantanto, ikhwani, ke killi fema ko nan dangani. Ma ke a he. Yala nke ga ni lahiyan kursi, n kore ke xore ŋa ni moxo be lahiya bane a ga ni. Kontini na ken taxandi sikkan bane a toxo yere. A, mana n peti ken ŋa, n kore ŋa hoyi gana, ŋa honne kinni xanan koy ŋa, ŋa honne kinni miskinu ŋa, ke an koni. N xa mana n peti nanti suɲero garamu njaten di. Mana n peti ke ya. A, ay konu n xa ga ko ta ke xoton ta ko ani maxa. Ti maxa hungu me de ke an koni, ikhwani, xorono du ko horoma, kuma koni. An ga gonu xa ŋa li ta maxa dangi bito sikka, an maxa firgondi, an punŋa i ho hontay. Nan xaso ke koni ti sababu ay, ken sababu giri bakkano ŋa dullinto benu ga ɲino ŋa. Ma ke a he, Alla ya tiyen kutten ga na maxa kambu maxa so, ma hube ga n pun ken ŋa. Walakin an moxontu de miskinu ŋa n tette ŋa maxa mungiya. Sahih, warni la sakka an ga na tanna miskinun ku, ken ɲa n pawlanta. Idan an ɲimme hoy gana, an ga ho kinni xanan kun ŋa, an ga ho kinni miskinun xa ga yi, lahiyan di ke an pasoŋonta. ولا يأكل. دماء الحج, nke xallente الحجة التي لا يؤكل منها. Hijun porun ŋa ku benu i ga nta yigeniya. Hijun poru i gonano ŋa nta xawanni i ga risala ŋumen pay kun konnu ti de hontaxu. ولا يأكل من فدية الأذى. ولا يأكل, i go nta yigene, من فدية الأذى, gelli toran maxa ŋa saden ŋa. Matalan sasa, a na ɲi sasa. An ke ŋa tora ɲa n dan kita. Sahih, mana a na ɲi sasa duɲe wa ɲin kollanda an da si kundi ga warano. Tora maxa ŋa saden ɲa ni. An da ho bugandi tora maxa ŋa saden ŋa. Sada ga kiɲi dingira ke a wa gamman na ɲige warna an ga na i ga tu ga de ŋa n kamma. Nxa a kiɲe halleno ŋa ga kiɲi kursindi dingira ŋa an ta ga gamman kan na i ga gadi. Warna an ga na i ga yere ŋa tu ga de n tan kamma kiɲi dingira ŋa kursinde a haraga don ta kan kamma. Idan fidiyatul adha sada ga kiɲi dingira ŋa a wa gamman na i ga warna an ga na i ga haraga don ɲanan kamma. Ko tanan tanon ŋa. Amma kiɲe halle dingira ŋa ay ga inta gamman dangani. وجزاء صيد. Wa jaza'i saydi, a do o lampon xa ga tugaden ŋa, an ken da o lampo xa ɲi, i tan na a tugadon bugandi, mana a haragadon bugandi. Kara hum mumundi, an da ken bugandi. A ga ma kiɲe i dingira ŋa hana, a ga manna ɲiga de, warna ŋa na i ga haragado ɲanan kamma. Nxa kiɲe halle no, an ta kenta di maxa yiga. Wa nadril masakin. Wa nadril masakin, a do miskinun tekken xa ga, an ga tekkina, an ta ŋa kebe kinni miskinun ŋa. Ken xa sada ga kiɲi dingira ŋa, Alla wa i ga na ŋa na i ga haragadon ŋa an kamma. Amma an da kiɲe nan duguta miskinu ɲaana, an ken ta kenta de gada, an ta i ga na. Idan kusuni kan nan xa ga yi a kiɲe halle ku sikki. Fidyatul adha, jaza'u saydi, nadrul masakin, a kiɲe halle i dingira ŋa, an ta gemme an ken be ga di bugandan na i ga. Amma sada ga gemme an ŋa na i ga haragadon ɲaana non ŋa. Alla wa i ga na an xa haragadon ŋa an kamma da ma geno. Amma ga kiɲi dingira ŋa nan duguta, ay ga inta ga gemman ken dangani. وما عطب من هدي. وما عطب, a do ho kebe ga halaki. من هدي تطوع. من هدي تطوع, gelli baraji mulle hadiyan ŋa. قبل محله, a dingiran kaane, an ta gemmanna ken xa yi ga, ke do sikko hana ke a me soxini. An ke ɲimme an da hadiya ɲugo bugandi. Wajibi hadiya hede, an da bugandi a baraji, an ga daga na kini miskinu ŋa Alkaba. Sahih. Sada ga kiɲi dingira ŋa, halake ga na kita, walla watte ga na kita, walla hotana ga na kita. An da xursi, an ke ɲimme nta i gene keti. Na sabu ɲa ŋa na toxo i gene, wan tuhumana nan ta ɲi na an pata jinte ɲa ɲa i gene ŋa. Baka heti. Amma a kiɲe halle no ŋa kita ga kiɲe no nan duguta. Ken bire ŋa honta ŋa ne ga. Warna kiɲe no nan duguta. Idan sikko hana ken kan nan xa sada ga kiɲa ŋa i ga a ra gemman ne ga, ma a ra ga do ɲaana ŋa. An da kiɲa nan duguta, ay ga inta ga gemmanda. Amma hadi tatawwu, sada ken ga kiɲono ŋa, ay ga inta gemmanda. Warna ŋa na i go gon tuhumana. Amma a kiɲe halle no ŋa, ay ga ŋa gemmanda ŋa. Honda ga. ويأكل مما ويأكل, a wa yigene, مما, gello ho ŋa, سوى ذلك, ken tana ga ni. Idan, إن شاء. إن شاء, gella ga na xanu. فدية الأذى, sada ga kiɲono ŋa, a gemmanna i ga, an dan xanu a haraga do ŋa ŋa. جزاء الصيد, a wa gemmanna i ga, an ga sada ga kiɲono ŋa, a haraga do ŋa an kamma. نذر المساكين, ay ga ŋa gemmanda ŋa ni, sada ga kiɲa a haraga do ŋa an kamma. Kinda kiɲe ku sikki ga inta ga gemmanda ŋa ni. Amma hari tatawwu, sada ga kiɲono ŋa, ay ga inta gemmanda ŋa ni. Warna an tuhumanten na ŋa na i ga. A kiɲe halle no ŋa, ay ga ŋa gemmanda. Idan bane ke a do naxato ke wa bakka me di. Le sikko ke wa bakka me di. Ŋa jiki hame kita di. إن شاء, gella ga na xanu. Idan lahiya ɲeme, إن شاء الله, Alla ga na darsurinto lin koyo warno xursinde ɲa. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا.